Babo, ne prođe dan, a da ne pomislim na tebe i zapitam se šta bi bilo da si ti tu. Kad se smijem, radim blesave grimase, tetke uvijek kimaju glavom i onda mi kažu da si ti isto to radio. Kad sam tvrdoglava i želim nešto, kažu mi da imam tvoju narav ili ista si svoj babo. Za 20 godina nisam sebi priznala da te nema. Još uvijek kad se dogovaram s društvom, kažem da moram pitati roditelje, iako je samo mama tu. Kad pričam, kasno na mobitel i pitaju me da li moji spavaju, ja uvijek kažem da spavate. Kad te spomenu, zatvorim se u sobu i satima plačem, ali onda izađem kao da se ništa nije desilo i smijem se ponovo. Pokušavam biti ti u kući, uvijek hrabra i čvrsta, uvijek sam ja bila karakter, samo sam krhka kad me mama ne vidi, jer ne želim da zna da plačem. Čak i kad to vidi, ja joj slažem, ne želim da pričam o tome. Nekako mi je bilo lakše dok te nisu pronašli, jer sam se svaki dan nadala da ćeš se pojaviti. Istina, jednog dana se pojavio nepoznati čovjek, ali s lošim vijestima. Pokazao mi je tvoje slike, kosti, odjeću u kojoj si otišao i na maminu potvrdu da si to ti, prelomila sam se napola. Ta godina me promijenila mnogo. Prestala sam 11.7. dolaziti, uvijek dođem prije ili kasnije, jer ne mogu da podnesem jecaje i plač i tu ne mogu da glumim da sam jaka. Ne mogu da podnesem više ljude koji mi prilaze i plaču na ramenu. Ne želim da me sažalijevaju. Ja sam živa, ti nisi. Ne znam kad mi je više teže, 11.7. ili 17.7. kad ti je rođendan ili preostala 363 dana kada poželim da ti ispričam šta mi se desilo, a ne mogu. Razmišljam kako bih te zvala da si tu, možda baba ili babo ili tajo, možda ćale ili tata. Gledali bi skupa tekme, ti bi navijao za Hajduk, a možda bih i ja s tobom, ili bi se borili jedno protiv drugog. Gledali bi košarku, ali bi morao birati novi tim, jer ne igra više tvoja Jugoplastika. Ponekad mi kažu da ne bih mogla ovako da mi je babo živ i tad se naljutim na sve. Kažem im da nemaju pojma, da te ne spominju i da oni ne znaju kako bi bilo da si tu. Znam biti osjetljiva kad si ti u pitanju. Ponekad kad se vraćam kući, poveze me otac od neke drugarice i pita me čija sam. Ja kažem mamino ime. Onda me pitaju kako mi se zove otac i ja kažem tvoje ime. I svi kažu da te ne znaju, ali nikad ne želim da kažem da te nema. Ti si uvijek tu sa mnom, ja ću uvijek biti tvoja djevojčica. Koliko god ti bio daleko od mene, ja osjetim da si ti tu, uvijek uz mene i tad me apsolutno ničega nije strah.